Angelo Clarenda a lanta preokupashon grandi tokante e manera ku ta partiendo trabounan sivil na Boneiru. El a remarká ku no tin un proseso di destaho, semper ta parse ku ta e mesun kompania ta haña e proyektonan. E ta menshoná ku tin hopi otro kontratista lokal ku e kapasidat i ku e ekipo nesesario ku tin añanan di eksperensia pero no ta haña chèns pa partisipá. Loke mi a tuma nota tambe den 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 medionan, den prensa, ku OLB ta partisipando masha hopi trabou mes. Ke mende tin yen trabou ta bai start. Pero no a mira ningun aanbesteding kin kin kon e aanbesteding a bai. Ke mende unda tin tin un proces verbal van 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 aanbesteding ma nos a sa kon kon e desaroyonan a bai. Anto nos a mira ta semper ta e mes un hendenan ta haña e trabou. Anto mi ta puntra mi mes no, tin masha hopi trabou kontratista sivil na Boneiru kinanan ku por hasi e trabounan ei. Tin kontratistanan ku tin años ta traha pa web, ta trabou sivil nan ta. Ke men di dikon nan ta wòrdu invitá? Bo tin bo tin un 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 kompania por ehèmpel un tas, bo tin bo tin Intertechniek di di Alsi, bo tin Scope, bo comprende? Bo tin Roheco, por ehempel Roheco tin mas di 24 aña ta traha pa web, trabounan civil, pero nan yega haci niun trabou pa OLB, nunca nan nan nan, awo pa bo haya esey bo tin cu organisa openbare aanbesteding si, awo si bo sigui cu ne onderhondje, onderonsje cu bo tin, nunca bo e contratistanan ke no ta come aan de bak. Kaminda nan nan por traha yen trabou sivil. Otro kompania tambe ku bo tin ku yama yama mef, mef Construction, tambe ta un kompania ku por hasi trabounan sivil. Pero bo no ta mira niun dje kompania hende, semper ta mesun hendenan ta haña e trabou. Anto e koe ami ta haña e koe tin ku kaba un dia. Bo comprende? Wak un wak un wak un Roheco. Roheco tin años tambe ta traha pa web. Roheco a traha e uitbreiding na di e trafostation na Skada. Ban di Rayo di Solo ku ku Elio Flores. Nan a traha henter e proyekto i kaba kuné kompleto, pone klenku rònt rònt di dje. Ha, un proyekto masha masha bunita mes. Pero unda nan ta? Dikon dikon nan ta? Nan tin tur ekipo, nan nan tambe tin tur ekipo. Meskos ku tas, meskos ku Inter Techniek di di Alsi, Scope tambe, nan tin tur ekipo. Dikon dikon nan no ta kom aan de bak? Señor Angelo Clarenda ta boga fuertemente pa e onderonsjesnan ku tin stòp pa semper. El a splika ku ora ta trata di plaka i proyekto públiko, mester tin un destaho habrí paso tin sufisiente trabou pa tur kontratista lokal haña un porshon. El a kuestioná dikon semper ta skohe pa e mesun kompania, miéntras ku otronan tin eksperensia, ingenieronan i tambe ekiponan nesesario pa tòg no haña e trabou òf e oportunidat pa drenta den e wega. Esei ta un punto ku ku mester wòrdu tratá seriamente. E onderonsje tin ku stòp. Mi tambe tambe por hasi e trabounan ei, pero ya, bo ta wòrdu bringá ku bo no ta bo no ta yega na beur pa bo hasi e trabou ei. Anto ya, Tin, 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 tin e, e, e tipo di kosnan aki nan tin ku gewoon stop. Ami ke pa nan stop. Mi no sa unda nos tin ku bai, por ta nos tin ku bai RCN, Tweede Kamer, pero nos tin ku mèldu e kon aki. Ta tin deputadonan den pasado ku, bon, pasado resien, ku ta pro e asuntu aki. Pero ya, ora nan a bai, e onderonsjenan a sigui normal. Bo a komprendé? Anto e kosnan aki tin ku stòp un dia na Boneiru. Nunka no a duna un motibu dikon ta skohe spesífikamente e kompania ei pa duna tur e proyektonan? No, nunka, nunka. Por ta nan por bin bisa bo, nan tin ervaring, nan tin ervaring, pero e otronan aki tambe tin ervaring. Bo komprendé? Dikon bo no ta aserká nan? Nan ta trabou sivil nan ta hasi, trabou sivil rònt Boneiru nan ta hasi trabou sivil, hopi trabou sivil. Dikon nan no ta haña chèns? Bo komprendé? Koke e ta, e ta, e ta na bo un bittere smaak pasobra bo no sa kiko pa pensa. Pero nos ta pensa kaba manera meneer ta bisa e onderonsje ei. Kiko meneer ta, meneer ta splika di e onderonsje? Ki esei ta nifiká e onderonsje ei? Wak, e onderonsje ta ku semper ta nan mes a haña trabou no. Bo a komprendé? Nan mes ta haña trabou. Bo no ta, bo no ta tene un aanbesteding. Bo den? Bo ta hasi onder onsje. Bo a komprendé ke men? Ke men di, bo me, ora bo kita e onder onsje, bo a pone openbare aanbesteding. Nos ta bezig ta atendé ku sènnan di, di publiek. Ora bo ta atendé ku sènnan di publiek, bo tin ku tene aanbesteding. Bo a kach? Anto tin sufisiente trabou pa bo por duna tur hende trabou. Tur e kontratistanan aki por haña trabou. Nan, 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 nan tin ku dependé solamente di web pa nan por traha. Bo a komprendé? Nan por hasi otro trabou. Tin masha hopi trabou mes ku nan por hasi. No? Afvoeren nan. Nan por koba, pone afvoeren ta un tekening. Nan, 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 nan tin mester un design, nan mester un engineering, nan mester. Nan ta kohe tekening ku tekening nan, nan ta traha, nan ta pone nan afvoer, nan ta pone nan, nan ta hasi nan civiele werken. Pasobra nan tin tur ekipo, tur e experiencia di mundo nan tin pa nan por hasi e trabou, pero nan no ta kom aan de bak pasobra nan ta wordu tene pafó, ya, nan, e ta laga bo pensa den hopi direkshon. Señor Angelo Clarenda ta splika ku ora no tin un repartishon, esaki ta afektá negoshinan na Boneiru. E ta insistí ku kompanianan lokal nan tin e mashinnan i e hendenan kapasitá pa hasi e trabounan ku gobièrnu tin mester di yudansa kuné. E faboritismo mester kaba pa asina por yuda ekonomia lokal. Ya, mi ke bisa esei dirèkt, pero e no ta laga bo ni otro espasio pa bo pensa otro. Bo manera, e no ta na bo ni otro espasio pa bo pensa lo kontrario. Pasobra mester tin un kos ta handa ku ta nan so ta haña trabou ke tu bai. Anto si na leu tempu ora ora ku bo haña un otro kontrista por ta haña algu trabou nan ta bai reklamá tambe, nan ta kore bai prensa mesora. Loke ka pasa ku mi mes. Pero esei ta bin un otro otro den un otro stuk nos ta bai atendé e e e e parti ei. Pero awor aki ya a otorgá e proyekto di Kaya Grandi na e kompania. Pues esei sí no por hasi nada mas dje, pero pa próksimo proyektonan tambe meneer ta bisa preferibel pone un aanbesteding. Klaro, preferibel pone un aanbesteding, anto e ora ei bo ta mustra ku bo ta transparente. Mane kosnan ta bai awor aki, ta dos kontratista tin na Boneiru, nan dos ta haña tur e trabounan. Bo komprende? Ta nan ta haña tur e trabounan, ke men di dikon no ta duna otronan tambe chèns? Awor si bo pone un openbare aanbesteding, bo ta partisipashon manera tempu tempu ku a traha brandweer na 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 airport ei. Ta un openbare aanbesteding a ta tur hende a partisipá. Kuater nos mes a partisipá e tempu ei. Bo komprende? Bo ta haña chèns di partisipá pa bo pa bo pa bo pa bo si wak si bo no tin sufisiente pasobra nan promé kos nan por bai bisa bo no bo no tin sufisiente hende bo no tin kiko bo no tin tòrno. Ami a traha e dos tankinan na airport aya no, ku ne waf no, na 2002 no. Anto e tempu ei m'a kaba di yega Boneiru. Mi ta tin dos aña ku m'a yega bèk Boneiru. Ata mata nan, ata e dos tankinan pará na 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 ata waf ata e waf traha aya. Bo a komprendé? Ke men di Ban serio si. Ke no tin un motibu spesifiko pa laga e kompanianan keda afó? No, no tin ningun motibu. Ningun, ningun motibu mes. Awor si tin un ekspertise ku nan no tin, nan por busk'é. Ta masha fásil me. Wak un deputado mes. Un deputado ta bai bai sinta pa bai hasi su trabou, e son por hende kos, e tin buska konsehero rònt di dje tòg? Awel ta mesun kos.